teman-teman. Mesin memotong rumputnya nggak tahu berapa harganya guys. Bersinar terang teman-teman, muka saya terang banget ya. Kita baru beli mesin baru, mesin pemotong rambut, pemotong rumput. Karena saya punya mesin yang lama, bukan mesinnya saya ya, mesin yang kemarin kita pakai itu mesinnya ipar saya. Jadi suami saya bilang kita beli baru karena nggak enak pakai dia punya mesinnya ipar. Jadi kita beli baru supaya tidak usah pinjam-pinjam lagi gitu. Oke teman-teman, sekarang saya on the way mau makan malam dulu, udah lapar. The next day. Sebagian ya, kita lihat ke bawah, ada saya punya tetangga, dia bantu pakai dia pemesin. Kelihatan ada pemesin ini, tetangga dia bantuin sebagian, dia udah bantuin potong rumput di bagian bawah, dan sini masih belum ya. Saya punya suami baru sebagian juga di atas. Lihatlah teman-teman, ada yang mau datang bantuin.